Ghor jaise, thakibo napare. Ishwar para heal kurise. Ishwar laga naam kobole start hoise. He started to witness about Jesus Christ. Ate la baba tu Sharma ase. Tahan tu very high caste ase. Tahan bahar jai time te tahan ke par kurise bole jai kena aru gosol kuri kena ulai jai. Inika laga manu thakise. Etu time te tai Christian hoi ja para tai ghor te jaisile, tai Isor kotha to osor osor te tai preaching witness kuribole ja para tai laga baba para dhuri kena ghor bhitor te rakhi kena pujari ke jai kena mati kena puja kuri kena aru etu tai ke etu kotha kobole nidibole karne tai ke etu plan kura time te tai window para polai kena ahe Siliguri te. Aru tai Siliguri te aha para, Siliguri te para ahi kena ami khan kuntu jaga te thaki thakise, etu jaga te punchi kena tai ke ami khan aru etu Lutheran Revival Ministry, L.Y. Kuni koi kena tai para Batasi, Darjeeling laga osor te, tate tai ke New Life Bible College te Bible puribole dise. Eneka kuri kena tai tate para Bible khotom hoi kena ahi kena ami khan Christ for the Nation te eki logote tate ami khan Bible purise. Aru ek din tu tai ke mati tate tai la baba para. Aru tai la ama tu notun ase, chutu time tai la ama tu muri jaise. Tai la baba tu second wife. Tai ke ghor te mati kena bhal kotha koi kena tai ke tea dise, milk, guru laga dudh table te rakhi dise. Aru ami khan jai kena discuss kura time te guru laga dudh tu tai ke dia tu pratna kura time te bili tu para girai di kena bili tu para etu dudh khaise, duita bili bi tate muri jaise. Tate muri jaise. Tai la bacha ke mokabole karne. Tai la bacha ke, tai la naam kina kuri ase koi kena Christian kura para morabole plan kurise. Hoile bi morabole para nai. Praise the Lord. Hallelujah. Isor para bili ke pathai kena, bili para etu khai kena tate poison ulai kena muria para tai etu nakhai kena bachi jaise. Ami khan la Isor etu ase de. Hallelujah. Hallelujah. Imagine kuribi, dusra phale para, bahar para manu khan para ami khan ke dushman kurile tu olop tu eku nohoi, bikhale bi nijor ghor te para dushman hola tu bishi mon dukh ase to. Hoile bi Isor bachai de. Hallelujah. Praise the Lord. Isor protect kure to. Inika protect kure to. David bi Saul para morabole try kurise to. Saul para khotom kuri dibole try kurise to. Aji ami khan bi Isor logote ahi kena Isor ichha thakise koile temptation bishi ase. Bahar para nahile, friend khan para nahile, dunia. Aru etu time te apni strong thakibo lage. Hallelujah.